Oke, di video ini gue mau kasih tahu kasih lihat cara pakai coffee or tea machine. Jadi pertama isi dulu airnya, ada di belakang sini. Ini bisa dicabut. Ya, isi dulu airnya, terus pasang. Pasangnya rada susah sih. Nah, dipasang. Sekarang ada tombol on off-nya di sini. Nanti dia lampunya nyala. Lampunya udah nyala, terus kalau kita di sini ada dua pilihan. Mau bikin teh atau bikin kopi. Kita coba bikin teh. Caranya ini ada penutupnya, dibuka, terus ininya kita taruh di sini, lalu ininya ditutup, udah, lalu taruh cupnya di sini. Di sini ada dua tombol, ada air untuk buat cup kecil, ada buat cup gede. Kita tekan yang buat ini aja, tekan. Nanti dia langsung nyeduh, cepet banget sih. Nah, kayak gitu caranya.